Day commemoration for Joe. And we'll do some chanting, sort of just to greet the people who are joining in from afar. And I just checked my email just before coming here. I was up in the forest all morning, and Ajahn Amaro said he was going to join. So greetings to Ajahn Amaro, if you're there. And and Ajahn Amaro hadn't heard that Joe had passed away, so that Joe was had a stroke and then just unraveled so it's 100. Yeah, it was 100 days ago, and so that he is. Of course, he's been. We were talking about the other day, trying to figure out when he first started coming. It was quite a while ago, almost 20 years maybe that he first started coming here, and of course was very devoted to the community here, very diligent in coming up and being a part of the community, and his life really changed with his contact with the community, and so of course he was very fortunate to get these last 20 years, because the reason he came out to California was he was in his late 20s, I think 29 or something, and he was basically his health was falling apart. He looked like he wasn't going to live much longer. He was actually functionally blind at that time from diabetes, so he was not doing well at all, and he wasn't doing much to actually get better. He was actually doing a lot to get worse. But coming out here, meeting the monastery, he really changed his life around, started looking after his health, practicing Dhamma, and then received he was on the list to receive a kidney, and then one of the monks here actually donated a kidney, and it was a match. So it was a great blessing for him, and it was about that time of about 20 years is about all one can expect for a extension of one's life on a donated kidney. So he managed to make it before it all fell apart. But that's so he passed away, and so we all there's 100-day ceremony. It's a traditional in Thai culture to do a ceremony, and if we weren't having dealing with a pandemic, then there would be all sorts of people here to be making offerings and thinking about Joe. But we've managed to set up the shrine, get it nicely done, got a picture up on the shrine, and nice flowers for the occasion, and we'll do some chanting. And Joe had ordered some things. I'm not quite sure
whether it was for the monastery, anyway, he's giving him to the monastery now. But they were ordered when he was still alive, and they showed up at Nit's place, so she's been keeping them, so they'll be offered today in Joe's name. So anyway, we could do the Paritta chanting, and just to bring Joe to mind, these are the traditional blessing chants, and then protective chants. Of course, this is really for everybody as well. These it's a great occasion to be doing blessing chants, Paritta chants, and dedicating it to Joe, but then dedicating it to everybody, really, everybody out there. A lot of people going through difficulty right now. So, Janyaniko, call the Devas. Aritavana metang sametang bharanta avikita chitta paritang bananto sage kame charupe girisi karatate chantalike vimane Tipe rate chakame taruana gahane gehavatum hikete Bhuma jayantu deva jalatala visame yakagandaba naga Titanta santikeyam munivaravachanam saravome sunantu Buddha dasana kalo ayam padanta Dhamma savana kalo ayam padanta Sangha parirupasana kalo ayam padanta Namo tassa bhagavato arahato samma Sambuddhassa namo tassa bhagavato arahato samma Sambuddhassa namo tassa bhagavato arahato samma Sambuddhassa Buddhang saranang gacchami Dhammang saranang gacchami Sanghang saranang gacchami Dutiyampi Buddhang saranang gacchami Dutiyampi Dhammang saranang gacchami Dutiyampi Sanghang saranang gacchami Tatiyampi Buddhang saranang gacchami Tatiyampi Dhammang saranang gacchami Tatiyampi Sanghang saranang gacchami Ocha Mohamala Bhagavato Samang Vabuddho Sugato Vimutto Marasapasa Vimochayanto Pape Sikhe Manjanatang Vinayang Buddhang Varantang Sirasa Namami Loka Sanatang Javinayakan Jatante Jasate Jayasiti Hotu Sabantaraya Javina Samentu Tammo Yajoyo Viyata Sasatu Dase Siloka Savisudhi Magang Niyani Kodang Atarasadari Sata Baho Santikaro Sucino Dhammang Varantang Sirasa Namami Moha Pandalang Upasantadahan Tante Jasate Jayasiti Hotu Sabantaraya Javina
ตุสัทธัมมเสนาสุขตานุโกโยโลกัสสะภาปุปกิเลสเจตสันโตสยังสันตินิโยจะโกจะสวากาตนัมมังวิริตังกโรติสังฆังวรันตังศิรสานัมมามิพุทธานุพุทธังสัมมาสีลติติงอันเตจัสสะเตจยสิติโหตุสัพพัญชรายาจวินาสเมนตุนะโมอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะมะเอสิโนนะโมพุทธังธัมมัสสะสวากาตัสเสวะเทนิดานะโมมหาสังฆัสสะปิวิสุทธัสสิลติติโนนะโมโอมาทยารานาสรัตนาทยาสสาดุขังนะโมโอมกาติตาสทาสวาตุตยาสปินะโมการาปะภาเวนวิกาชันตุภาลวานะโมการานุภาเวนะสวาติโหตุสัพพทานะโมการาสเทเจนะวิเดมิโหมิเทจวาเสวนาจะมาลานังปันติทานังจะเสวนาปุจจาจะปุจจนิยานังเอตัมมังกลมุตตมังปฏิรูปเทสวาโสจะภูเมจะกตปุญญาตาอัตถสัมมาปณิทิจเรตัมมังกลมุตตมังภารุสาจันจะสิปัญจเวนโยจะสุสิกิโตสุภาสิตาชยาวาจาเอตัมมังกลมุตตมังมาทาปิตุปาทานังพุทธตาราสสังฆโหอนาคุลาชกัมมันตาเอตัมมังกลมุตตมังกานัญจตัมมชริยาจัญญาตกานัญจสังฆโหอนวาจานิคัมมานิเอตัมมังกลมุตตมังภารติวิรติปาปามาจปานาจสัญญโมอาปมาโลจะนำเมสุเอตัมมังกลมุตตมังการโวจะนิวาโตจะสันตุติจะกตัญยุตากาเลนะธัมมัสสวนังเอตัมมังกลมุตตมังคันติจะโสวัจจาสตะสัมมานานัญจกาสนังคาเลนะธัมมัสสาคาจาเอตัมมังกลมุตตมังตะโพจะพรัมมจริยังจะอริยสัจจานดาสนังนิพพานสัจกิริยาจะเอตัมมังกลมุตตมังพุทธัสสะโลกดัมเมหิจิตตังยาสนคังปฏิยโสกังวิรจังเขมังเอตัมมังกลมุตตมังเอตาทิสานิกาตวาสัพพะธรรมปราจิตาสัพพะตโสทิงกาจันติกันเตสังมังกลมุตตมันติอังหินยิเวนังริลาวาหุรังวาสาเกสุวายังรัตนังปะเมตังนโนสัมมังอาทิตตากเตนะอิดัมปิปุเตรัตนังปะเมตังเอเตนะสัจเจนะสวาติโหตุกายังวิรากังปะมะตังปะเมตังยะดาจกาสักยมุนีสัมมาหิโตนะเทนะ
นะธัมเมนะสมาธิคินจิตัมปิธัมเมรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสวัสดิโหตุยัมโรตัสเสโตปริวันนะหิสุจิงสัมมาทิมานันตริกัญญมาหุสัมมาทินาเทนะสัมโมนะเวจหิตัมปิธัมเมรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสวัสดิโหตุเยโภกละอาตัสตังปัสสะตาจัตตาริเอธานิยุกานิหนติเตกาภิเนยสุกตาสสาวกาเอเตสุตินนานิมหาปลานิดัมปิสังเกรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสวัสดิโหตุเยสุปยุตตามนัสสะดาเลนะเนกามิโนโกธรรมสาสนังทิเตปาติปาตาหมตังเวกายลาดามุดาเนปุติงปุญจมานะอิดัมปิสังเกรัตนังปานิตังเอเตนะสัจเจนะสวัสดิโหตุขีนังโบราณังนวังนาติสัมภวังเวราทะเจตายติเกภวัสมิงเทกินาปิจาปริโรลิจันตาเนปันติกิรายกายังปริโภอิดัมปิสังเกรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสวัสดิโหตุขีนังโบราณัง Did we do that already? Yeah, we did that. I'm sorry. เมทัญญสามโลกัสมิงมานะสัมภาวะเยปริมาณังอุตตังกโตจติริยังจะสัมปาตังอเวรังกัสสปาตังติทันจรังนิสิโนวาสยาโนวายาวทัสสวิกตมิโตเอทังสติงอริเกยพรหมเมธังวิหารังนิดัมมาหุติกินจานุปรัมมสีลวะดาสเนนะสัมมาโนกาเมสุเวนัยเกตังนาทิจาตุกาปัสสยังบุญเรกิติทุกขปัตตาจนิทุกขาภยปัตตาจนิพายาโสกาปัตตาจนิโสกาหนตุสัพเพติปานิโนเอตาวตาจะอัมเมหิสัมปะทังปุญญสัมปะทังสัพเพเทวานุโมดันตุสัพพสัมปาทิสิทธิยาดานังดันตุสัทธายสีลังรักขันตุสัพพะภาวนาภิรตาหนตุกาจันตุเทวตากถาสัมเมมุนดาปลาปาตาปาเจกานันจยังมลังอรหันตานันจะเทเจนรักขันวันดามิสัพพโสอิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิจาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธัมมสารติสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวะติสวากขาโตภะคะวะตาธัมโมสันติติโกอะคาลิโกเอหิปัสสิโกโอปานาลิโกปัจจตังเวทิตาโกวินยูนิติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆอุจุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยายาปฏิปันโนภะคะวะโตสาวก
จาตาริปุริสยุกังนิยาตปุริสภูกลาเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆพาหุเนโยพาหุเนโยกังกิเนโยอัญจลิกรณิโยอนุตตรังปุญญเกตังโลกัสสะทิมหาการณิโกนาโตหิกายสัพพปานินังปุเรตวาภารมิสัพพปะโตสัมโพธิมุตตมังเอเทนะสัจจวัจเจนะโหตุเตจยมังคลังจยันโตโพธิยาภูเลสัตยานังนันติวาดโนเอวังทวังวิจโยโอหิจยาสุจยมังคเลอปราจิตปาลังเกสีเสปตวิโภกเรอภิเสเกสัมปปุตตานังราดาปะโตปโมดติสุนาคาตังสุมังคลังสุปปาตังสุโหติตังสุกโนสุโมโหโตจะสุเยตังรัมมชาเรสุปันดาคินังกายกัมมังวาจากัมมังปดาคินังปดาคินังมโนกัมมังปณิดิเตปดาคินาปดาคินานิกาตวานลปันธาเตปดาคิเนสัมบุญนานุภาเวนัสสะพะธัมมานุภาเวนัสสะพะสังฆานุภาเวนะพุทธรัตนังธัมมรัตนังสังฆรัตนังตีนังรัตนานังอนุภาเวนะจตุราสีติสหัสสะธัมมาขันธานุภาเวนะกิตกัตยานุภาเวนะจินสาวกานุภาเวนะสัมเบเทโรกะสัมเบเทปยาสัมเบเทอันตรายาสัมเบเทอุปาทวาสัมเบเทตุนิมิตาสัมเบเทอวมังกลาวินาสันตุอายุวาตโกธนวาตโกสิริวาตโกยัสวาตโกปัลลวาตโกวันนวาตโกสุขวาตโกโหตุสัมปตาทุกขโรกภัยเวราโสกาสาตุจุปาทวะอเนกาอันตรายาติวินาสันตุจเตจะสะจยสิติตานังลาภังโสติภาคยังสุขังบาลังสิริยายุจวันโนจันโภกังวุติจยสวาสัตวาสาจะอายุจะจีวสิทธิภาวันตุเตOkay, so having dedicated the Prita chantings for Joe and for everybody out there, next thing is to do an offering ceremony, formal offering ceremony. Do a sanghadana, so offering of the meal and requisites, and in Joe's honor, Joe's name. Yeah, so we could go ahead and do that. Namo tassa bhagavato arahato samma sambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato samma sambuddhassa.
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอิมานิมะยังพันเตภัตตานิสัปปริวารานิภิกขุสังฆสะโอโนชยามะสาธุโนพันเตภิกขุสังโฆอิมานิภัตตานิสัปปริวารานิปฏิคันหาตุอัมหากังทีฆรตังหิตายะสุขายะข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญข้าพเจ้าทั้งหลายขอน้อมถวายภัตตาหารกับทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้แด่พระภิกษุสงฆ์ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับภัตตาหารกับทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้ของข้าพเจ้าทั้งหลายเพื่อประโยชน์และความสุขแก่ข้าพเจ้าทั้งหลายสิ้นกาลนานเทอญ สาธุ Offerings up. So we've done the formal offering, and just to, even though people couldn't physically be here, I'm sure there are many people plugging in and wanting to participate, and because Joe was known to many people here at the monastery, and was very much a part of the community, and it and on a certain level there's a a sadness at passing, separation, death, and but also a sense of kind of mudita, in terms of joy of his own generosity and his own commitment to Dhamma, commitment to practice, and that is something that is really worthy of delight, a lot of joy, because especially for those of us who knew him from the early days, see a transformation come about. I mean, he could still be irritating, but but I can imagine as a just as he just changed his life so radically, and I think that's the thing, as a human being, we have this opportunity for transformation. We have this opportunity for change. I mean, sometimes we think of say, like anicca, impermanence, change as something kind of inevitable, or sort of, it's kind of like oh, it's too bad, everything's impermanent. But actually, it's great that everything's impermanent, because we're not stuck being the same person that we ever were, or
I mean, just think, or also just on a really fun. It's getting close to the meal time, but just think what it'd be like if things weren't impermanent and you you couldn't digest food. You eat your food and it just doesn't change. I mean, what would that be like? That'd be pretty awful. So I mean, there's these the opportunities that open up because of impermanence and change and uncertainty. We're not fixed entities. We're not. We don't have to be stuck in a rut, and and that was something that Joe really did with his life. Changed it from leading a pretty unskillful life to really devoting the last 20 odd years of his life to cultivating and practicing and developing his understanding of Dhamma and giving himself to it. So that's something to really delight in, and that's as we have a day of dedication, 100-day ceremony, and so a lot of it is just that delighting in the goodness that's been done. That's the so like the word anumodana, when we say somebody does something meritorious, beautiful, good, virtuous, and we say anumodana. What it means is delighting in the goodness that's been done. And so that's something that we can be doing, and delighting in that goodness and dedicating the goodness that we are doing today, and continue doing, dedicating those that goodness, the punya, for the benefit of Joe, so that we can do the formal dedication, blessing, like for the meal blessing, and then people can do the water pouring, and that's a traditional ceremony for the transferring of merit, that dedication of blessings, and it's physically embodying it, say pouring water from one vessel into another, but it's also it's an action of the heart, where the heart is actually bringing to mind Joe, the goodness that one is doing, and may the blessings that come from that be of benefit to him and to all beings. Really, it doesn't have to be limited in any way, and that's one of the great things of doing things which are meritorious, that are good, that are beautiful. It's not. This is a benefit to all people. To do an offering, dedication. Yat hawarivaha pula palipulenti sakarang evame veto tinang hetanang upakapati Ichitan vatitan tumhang kipame vasamichatu sate porendu sangapa Janho panaraso yanha mani shotiraso yatha Sabitiyo ivajantu Sabbarogo vinasatu Mate bhavatvantarayo sukhidikayo bhava Abhivadana silisanikam buddha pachayino Chataro dhamma vadanti ayuvanno sukhang balang adasime kasime yati mita sakachane etanang bhaginandaja pubekadam manusarang Nahirunam
ดาทังเวตานามาตายาเอวังทิทังทิยาตโยอายัญชโพธพินาดินาสังฆังมิสุปฏิปิตาดิการตังหิตายาสัทธานาโสอุปกัปปติโสญาติธัมโมจะอายังนิดาสิโตเพทานาปูจาจักตาอุลาราปาลัญชาภิกขุนัมมนุปาทินังจุเมหิปุญญังปัสสุตังอนาปกันติบวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะสรณโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนะสรณโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัมมาสังฆานุภาเวนะสรณโสติภวันตุเตOkay, so we can do a formal closing and pay respects to the shrine, and then we can go over to the dining hall for our meal. Arahant Samma Sambuddho Bhagava Buddhaṃ Bhagavantaṃ Abhivade Swagato Bhagavata Dhammo Dhammam Namasami Supatipanno Bhagavata